Selle esimese osagagi juba olen siin leidnud ühe vana kolleegi, kes tuli juurde, ütles tänas mind selle eest, et ma kiitsin Maa- ja Ruumiametit ja tema nüüd töötab seal. Ja tuletas mulle meelde, et me oleme kunagi koos töötanud. Nii tore uus kohtumine, eks ju. Tõenäoliselt me poleks muidu kokku saanud. Väga tore oli meenutada vanu aegu, rääkida, mida mina teen, mida tema teeb. Et klassikaline põhjus, miks võrgustuda, eks ju, et sa saad kokku inimesega, kellega sa tõenäoliselt ei oleks niisama tänaval või kuskil kohvikus kokku jooksnud. Nii huvitavad lood, eks ju, jällegi, et selline pingevaba ja samas nagu ühel lainel või sarnase juhtimiskogemusega inimesed koos ikka tekib selline mõnus 1+1 on nagu 3, on ju, mitte 2, et see tunne on praegu. Hästi selline positiivne ja minu meelest on see nii tore, et sellised sutsakad etteasted ja siis selline vahetu suhtlus, et väga tore. Mina olen sotsiaalvaldkonnas, olen täna juht ja tihti sotsiaalvaldkonnas juhid kohtuvadki niimoodi omavahel, aga minu meelest on see formaat selles mõttes tore, et sa puutud kokku väga palju teiste valdkondade juhtidega ja juhtimine oma olemuselt on ju universaalne. Seega erinev vaatenurk võib olla väga rikastav. Pigem ma ütleks, et praegult nagu selline, mis käib läbi, on see, et see inimlikkus, mis on ühendav väärtus nagu igal pool, et sõltumata sellest, et mis on see süsteem või struktuur või objekt, mida parasjagu juhitakse. Et see on see ühendav. Ma arvan, et igal juhil on vaja arengut ja sellised kogemuspõhised lood annavad nii palju tegelikult seda ideed, mis teised juhid üldse läbi elavad, mida nad kogevad ja saab õppida ka teiste inimeste kogemustest, mõtetest ja võib-olla ise saada ideid, kuidas olla parem juht. Olla kindel, et ma liigun nii-öelda õiges suunas ja sellised kohad on nagu ideaalsed, kus märkadki, et ahah, ta võib-olla räägib samast asjast natuke teisest sõnastusest lihtsalt. Ja juba sa tunned, et jah, on mõtet oma organisatsioonis mingisugust protsessi algatada või sellega edasi minna, eks ju, et nagu õlg-õla tunne või niisugune, et sa tunned nagu, et ahah, et ma teen nagu õiget asja. Selliste kohtumiste võib-olla kõige olulisem osa on just nimelt see uute suhete võrgustik, uued kontaktid, sest et see, mis elu edasi viib, on ikkagi see kontakt ja koostöö teise inimesega, sest et me võime rääkida organisatsioonide vahelisest koostööst, kuid koostöö on ikkagi eelkõige inimeste vahel. Ma väga soovitan. Kindlasti on need head kokkusaamised, sest et mustrid on igal pool, mida on hea näha ja teiste töös on mingid asjad, mida saad enda töösse tuua ja nõnda nagu saab teistest nagu õppida. Ma arvan, et networking, sellepärast, et sellised väärtuslikud kohtumised inimestega, kes on nii erinevatest valdkondadest, ma arvan, see annab nii palju juurde ja sa ei tea, millal see võib sulle kasuks tulla. Igal juhul soovitan ka teistel, kes võib-olla ei oska alati oma mugavustsoonist välja astuda ja võib-olla ise seda esimest sammu teha ja tulla inimestega rääkima, sest inimesed on sõbralikud, astuvad sulle ligi, tutvuvad sinuga ja samas sul on sellest siis võib-olla väga pikaaegne kasu, kas siis koostööpartnerina või siis lihtsalt uute teadmiste näol.